understand that what is meant by simultaneous equations. Now we learn what is meant by linear equation in two variables. आपल्याला माहिती आहे की लिनियर इक्वेशन इन टू व्हेरिएबल्स म्हणजेच दोन चलातील रेषीय समीकरण म्हणजे काय. द जनरल फॉर्म वी लर्न ax plus by plus c is equal to 0. This is the general form. Here a, b, c are real numbers and a is not equal to 0 and b is not equal to 0. a पण शून्य नको आणि b पण शून्य नको अशा प्रकारचं जे इक्वेशन आहे त्याला आपण लिनियर इक्वेशन इन टू व्हेरिएबल्स असं म्हणतो. नाउ दिस लिनियर इक्वेशन इन टू व्हेरिएबल्स, if the two linear equation in two variables are given at a time, then such a equations or such a pair of equations are called as a simultaneous equation. म्हणजे काय, दोन चलातील दोन समीकरणं एकाच वेळेस ज्यावेळेस दिलेले असतात त्यावेळेस त्या समीकरणांना एक सामायिक समीकरणं असं म्हणतात. तर उदाहरणार्थ 5x minus 3y is equal to 8 हे एक उदाहरण दिलं आहे. अँड 3x plus y is equal to 2 असे दोन इक्वेशन्स आपल्याला दिले. Now these two equations are given to you simultaneously and that's why such a equation in two variables or pair of such a linear equation in two variables is called as a simultaneous equations. मग हे simultaneous equations आपल्याला कसे सोडवायचे, सोडवणे म्हणजे नेमकं काय, हे इक्वेशन आपल्याला सोडवायचे म्हणजे नेमकं काय करायचं आहे, तर जस्ट वी हॅव टू फाइंड द व्हॅल्यूज ऑफ द व्हेरिएबल्स ऑफ दीज सायमल्टेनियस इक्वेशन्स. व्हॅल्यू ऑफ व्हेरिएबल्स आपल्याला या ठिकाणाहून काढायचे आहेत आणि हे व्हॅल्यू ऑफ व्हेरिएबल काढताना आपल्याला काही प्रक्रिया आहेत, आपण त्या 9वीमध्ये शिकलेलो आहोत. हाऊ टू फाइंड द व्हॅल्यूज ऑफ द व्हेरिएबल्स ऑफ द सायमल्टेनियस इक्वेशन. 9वीमध्ये आपला एक छोटासा पार्ट झालेला आहे की ज्याच्यामध्ये सायमल्टेनियस इक्वेशन सोडवण्याचे काही प्रकार आपण शिकलेलो आहे. सम ऑफ द मेथड्स वी लर्न इन द 9th स्टँडर्ड दॅट हाऊ टू फाइंड द सोल्यूशन ऑफ द सायमल्टेनियस इक्वेशन्स. नाउ फर्स्ट वी अंडरस्टँड दॅट व्हॉट इज मीन बाय सायमल्टेनियस इक्वेशन. Now take the two examples or one of the simultaneous equations here. First we take x plus y is equal to 10 and second x minus y is equal to 6. Now these are the two equations, that is x plus y is equal to 10 and x minus y is equal to 6. आता आपल्याला काय माहिती आहे की प्रत्येक लिनियर इक्वेशन इन टू व्हेरिएबल्स हे लिनियर इक्वेशन इन टू व्हेरिएबल्स आहे. येस, दीज आर द सायमल्टेनियस इक्वेशन्स. दे आर गिव्हन ॲट अ टाईम. बोथ इक्वेशन्स आर गिव्हन ॲट अ टाईम अँड दॅट्स वाय दीज आर द सायमल्टेनियस इक्वेशन. आता आपल्याला या सायमल्टेनियस इक्वेशनचे सोल्युशन काढायचं आहे. व्हॉट इज मीन बाय सोल्युशन म्हणजे याचा उकल कशी काढता येईल. मग आता x प्लस वाय इज इक्वल टू 10 हे आपण असं शिकलेलो आहे की या प्रत्येक इक्वेशनचे इन्फायनाईट व्हॅल्यूज आहेत. समजा मी या ठिकाणी 5 ही व्हॅल्यू टाकली तर वायची किंमतसुद्धा मला 5 टाकता येईल. म्हणजे 5 प्लस 5 असं जर मी केलं तर इथे 10 होते. 5 प्लस 5 10 होणार. इथे 7 प्लस 3 इज इक्वल टू पुन्हा 10 होणार. म्हणजे व्हॅल्यू ऑफ x इज 5, व्हॅल्यू ऑफ y इज 5, देन 5 प्लस 5 इज इक्वल टू 10, 7 प्लस 3 इज इक्वल टू 10. हियर वी टेक 2 प्लस 8 इज इक्वल टू 10, पुन्हा 10 येणार. बरोबर. इथे अशा कितीतरी व्हॅल्यूज मी टाकू शकतो. इथे 1, इथे 9 टाकता येईल इज इक्वल टू 10. इथे 3
इथे 7 टाकता येईल इज इक्वल टू 10. इथे मला 12 टाकली एक्सची व्हॅल्यू तर वायची व्हॅल्यू मला -2 घेता येईल. दॅट्स वाय 10. मीन्स इफ वी पुट one value of x, we can find the value of y. Suppose we put the value of x is equal to 100, then what is the value of y? That is 90. 100 and 90, these are the values of x and y. In the same way we can put the values of x and y here again. Suppose we take value of x is 8, then what is the value of y? That is 8 minus 2 is equal to 6. 8 and 2, correct? Here is again we take x, value of x is 8 and value of y is again 2. Now we take here 7, here is -1, that is 6. If we take value of x is 0, value of y is -6, and that's why again we get 6. Yes, 0 minus 6 we get 6. Then if we put the value of x is 10, value of y is 4, again we get 6. Now here is again we can write the different values of x and y. Now if you observe that one of the value of x and y is common to the both equations, that is 8 and 2. Here is also 8 and 2. Now this 8 and 2, this is the one and only one value which satisfy the equation first and equation 2 simultaneously. 8 and 2, if you put here 8 plus 2 is equal to 10, if you put here 8 minus 2 is equal to 6, means the two equations are satisfied by the same value, that is 8 and 2. But जर तुम्ही असं करा की 5 आणि 5 ही जी व्हॅल्यू आहे x आणि y ची ही इथे टाकून बघा तर 6 मिळतं का? मिळणार नाही. 7 आणि 3 ही इथे टाकून बघा, मिळणार नाही. बट इफ वी पुट 8 अँड 2, जर तुम्ही 8 आणि 2 ही व्हॅल्यू जर दोन्हीकडे टाकली तर हे दोघं इक्वेशन्स सॅटिस्फाय होत आहेत. अँड दॅट्स वाय 8,2 is the solution of this equation. Now in the 9th standard we already learn how to find the solution of the simultaneous equation. Now there are different methods to find the solution of the simultaneous equation. Now all of you learn that how to find the solution of the simultaneous equation, or what is mean by solution of the simultaneous equation. Simultaneous equation solution means the value of the variable for which the both equations are satisfied. Means the both equations are satisfied for the same value of x and y. Such a pair of values of x and y are called as a solution of the simultaneous equation. Now in 9th standard we already learned how to find the solution in the simplest form, that is x plus y is equal to 10, and again we write the second equation below that equation, x minus y is equal to 6. Now eliminating the variable, that is y, and y is eliminated here, means adding these two equations we get 2x is equal to 16, and that's why x is equal to 8. Now put this value in equation 1 or 2, then what happens? X plus y is equal to 10, means put x is equal to 8 here, x is equal to 8 plus y is equal to 10, and that's why y is equal to 10 minus 8, and hence y is equal to 2. The value is same, that is x is equal to 8 and y is equal to 2. This is the simplest method to find out the solution of the
given simultaneous equation. Now in the 9th standard we learn the different methods. Let us revise such a type of different methods. आपण 9वी मध्ये ज्या काही मेथड्स शिकलो त्या मेथड्स आपण पुन्हा एकदा या ठिकाणी बघणार आहोत आणि त्यानंतर पुढे जाणार आहोत. Welcome students. Let us learn that how to find the solution of the simultaneous equation. एक सामायिक समीकरणं जी असतात त्याचं सोल्युशन काढणं म्हणजेच एक्स आणि वाय किंवा जे व्हेरिएबल त्या इक्वेशनमध्ये आहेत, जे चल आहेत त्या चलांच्या किमती काढणे. समजा आपण एक उदाहरण घेऊया. 2x minus 3y is equal to 9 and second example 2x plus y is equal to 13. हे एक उदाहरण आपण घेतलं. Now just for this example we have to find the values of x and y. Now these values of x and y means the values of the variable which satisfy the both equations. These are called as a solution of this simultaneous equation. Now there are different methods to solve the simultaneous equation. Now these methods we learn in 9th standard. Now let us revise all these methods just we learn in the 9th standard. Now this is the equation number 1 and this is the equation number 2. Now if you observe this equation, 2x minus 3y is equal to 9 and here is 2x plus y is equal to 13. From this equation 2 we can find the value of one variable, and after finding the value of one variable from equation 2 or equation 1, this value is put in the another equation. Suppose we take this second equation, 2x plus y is equal to 13. This is the second equation. Now from this equation we can find out the value of y. If we rearrange this equation, then we will get y is equal to 13 minus 2x. Now this is the value of y, and this value of y can we put in equation 1. Now right here put this value in equation 1. Now write here equation 1. Equation 1 is 2x minus 3y is equal to 9. Now y is equal to 13 minus 2x. 2x is as it is. Write here 2x minus 3 in bracket. What is the value of y? 13 minus 2x. Write here 13 minus 2x is equal to 9 as it is. Now multiply minus 3 to the bracket. Here 2x minus 13 into 3, that is 39, minus minus plus here 3 into 2, that is 6x is equal to 9. Now 2x and 6x, these are the similar terms, and that's why 2x plus 6x means it is 8x. 8x is equal to, this is a 9 and 39 will be placed here, that is plus 39, means 8x is equal to 39 plus 9, that is 48, and that's why x is equal to 48 upon 8, and that's why what is the value of x? X is equal to 6. Now put this value x is equal to 6 in equation. Suppose this equation is 3. This 3 equation and 2 equation is one at the same, and that's why put this value in equation 3
put this value in 3, we will get y is equal to 13 minus 2x, and that's why y is equal to 13 minus 2 into 6, and hence y is equal to 13 minus 12, y is equal to 1. And x is equal to 6 and y is equal to 1. This is the solution of this simultaneous equations. Now if you put x is equal to 6 and y is equal to 1 in both equation, you will observe that LHS and RHS must be equal. Now in this way, this example is solved by using the substitution method, and this is the substitution method. Substitution method means here we put the value of one variable in the another equation and find the value of x variable and then find the value of y variable. Now let us solve same example with the another method. Now suppose the example is